Սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր, այստեղ շատ խորհրդաւոր տեղն է։ Սուրբ Քարայրի շարունակութիւնն է այս մէկը։ لا، مفتوح، شكرا. Ուրեմն Հայր Ասպետի յատուկ առաջնորդութեամբ մենք կարողացանք այս գետնին տակը իջնել, Լատին եկեղեցւոյ ներքեւն է այստեղը։ Եւ Հերոնիմոսը Աջին։ Աջ կողմը։ Այնտեղէն աջին Սուրբ Երեմիանոսին։ Հիմա Հայր Ասպետը մեզի աւելի կը բացատրէ։ Այստեղ էր, որ, սիրելիներ, լատին լեզուով Վուլգաթան թարգմանուեցաւ, Աստուածաշունչը, այսինքն թարգմանուեցաւ Վուլգաթայի։ Վուլգաթա կը նշանակէ հասարակ, որովհետեւ հասարակ ժողովուրդին հասկնալի լեզուով թարգմանուեցաւ։ Երեմիանոս ճգնաւորի պատկերն է, որ այստեղ 27 տարիներ ճգնեց եւ աւարտեց թարգմանութիւնը Սուրբ Գիրքի, ինչպէս մեր նախահայրերէն Մեսրոպ Մաշտոցը իր վարդապետներու, ընկերակիցներու հետ, աշակերտներու հետ թարգմանեց Սուրբ Գիրքը։ Ուրեմն այստեղ աշխատած է եւ այնտեղ ճգնած է, գիշերները անցուցած է եւ հետագային այստեղ ալ յուղարկաւորուած է։ Ոսկորները, այո, այստեղ կհանգչին, այո։ Ոսկորները այստեղ կհանգչին։ Ուրեմն լատինները, կտեսնէք, ամէն տեղ սեղաններ ունին, միւս կողմն ալ, այս կողմն ալ։ Հետեւաբար իրենք կրնան միեւնոյն ժամուն պատարագ ընել։ Քանիցս բազմաթիւ պատարագներ ընել, երբ որ ուխտաւորներ ըլլան, ամէն մէկ վայրի մէջ կ'առանձնանան եւ պատարագ կ'ընեն, կէս ժամուայ կարճ պատարագ կ'ընեն, ծանրանալով յատկապէս Եւխարիստիկ բաժնին վրայ, այսինքն հաղորդութեան բաժնին վրայ։ Այստեղ գործած են նստարանները տանելու բերելու համար, այստեղէն աւելի հեշտ է, քան թէ ամբողջ տաճարին մէջ ինչ որ այդ աստիճաններով իջան, փոխանակատի գործած են, այստեղէն արագ։ Հիմա դուրս եկնենք, կը տեսնենք։ Եւ դէպի ո՞ւր կը տանի այս։ Դէպի իրենց տաճարի միւս կողմէն մուտքը, բակը եւ ապա տաճարը։ Այստեղ Հերոնիմոսն է, որ թարգմանութեան աշխատանքի մէջն է։ Այո, երբ որ Յիսուս կ'երեւայ եւ կը քաջալերէ աշխատանքը։ Ասիկա տաճարին ներքեւն է, չէ՞։ Այո, այո, այո։ Եւ այս կողմէն ճանապարհ կայ դէպի քարայրը, այսինքն Քրիստոսի ծննդավայր մսուրը անցնելու։ Այսպէս։ Անշուշտ դուռը փակ է, բայց այս բաժնի մէջն է։ Ուրեմն մենք քարայրի մեր վրան է մուտքը ետեւի կողմէն։ Տեսէք, ինչ խորհրդաւոր տեղեր կը տանի մեզի Հայր Սուրբը։ Հիմա եթէ այստեղ բաց ըլլար, ուղղակի քարայրը կը մտնենք։ Քարայրն էր, արդէն կը լսենք աշխատողներու եւ ոստիկաններու եւ բանի երկրաչափի ձայնը կը լսեմ, որտեղ նորոգութեան մէջ է տաճարը, այսինքն այրը։ Ուրեմն շարունակութիւնն է ասիկա, այրին շարունակութիւնը։ Այրին շարունակութիւնն է։ Նոյնիսկ կ'ըսեմ, որ ժամանակին հաւանաբար անցքը, որ տաճարին մէջ է, որ բաժնէն չեմ գիտեր, նոյնիսկ հայկական բաժնէն կու գայ այստեղ եւ այսինքն կապ կար, անցք կար բոլորը իրար միացնելու եւ մեր մօտ ալ աւերակ բաժին մը որ կայ, կը յիշէք, սրահը, ներքեւը, այդ ալ Երեմիոնիսի, արդէն Երեմիոնիսի օրերուն Սուրբ Գրքի մեկնութեան, սերտողութեան դպրոց եղած է։ Այո, այո։ Ինչ հետաքրքրական։ Հայր Յովսէփի պատկերն է, եւ որ մտահոգ երազի մէջ հրեշտակը ըսաւ, «Մի վախնար, կամ Եգիպտոս փախիր, արթնցիր, առ մանուկը եւ իր մայրը, եւ Եգիպտոս փախիր», այդ պատկերն է։ Եւ այս բաժինը ընդհանրապէս, ժամանակին, որ Հերովդէսը կոտորել տուաւ մանուկները, այո, բազում ոսկորներ, գանկեր մնացած էին, այդ բոլորը հիմա յունական բաժնի մէջ այլ բաժին է, այնտեղ հաւաքուած է, որը ճաղի ետեւէն կրնաս տեսնել։ Բեթղեհէմի մանուկներուն, այո, ուրեմն ոսկորները։ Ոսկորները եւ այլ սուրբերու, քանի մը հոգի, այլ մեծեր ալ կան։ Ժամանակին որմնանկար եղած է այստեղ, որ գրեթէ հետքը չէ մնացած այս պատի վրայ։ Գրություններ կան, բայց այդքան հին չեն, այստեղ նկարը երթալով, այո, կանհետանայ։ Կանհետանայ։ Խոնաւութենէն հաստատ։ Այո։ Գոնէ եկած տարիս տակաւին կը տեսնէի նկարը այստեղ։ Մենք ընդհանրապէս չեմ ունեցած։ Նաեւ մեր եկեղեցւոյ մէջը Բեթղեհէմի մանուկներու յիշատակը կայ, միշտ Բեթղեհէմի մանուկները կը յիշենք, որոնք նահատակուեցան իրականութեան մէջ, եւ որ Հերովդէս թագաւորը ուզեց սպաննել զանոնք։ Այդ ետեւները, այդ դամբարանները եղած են, ուր որ մանուկները որ թաղուած են։ Այո։ Արդէն նայեցէք, Sancti Innocentis, այսինքն անմեղներու, սուրբ անմեղները, մանուկները, որոնք 2 տարեկանէն փոքր կոտորուեցան Հերովդէսի կողմէ։ Շատ շնորհակալութիւն, Հայր Ասպետ, ասիկա։ Արդէն ուխտաւորներով լեցուեցան։ Մենք բարձրանանք դէպի վեր։ Այստեղէն կ'իջեցնեն նստարանները։ Ուր որ տեսանք, որ, այո, այստեղէն հանգիստ քան թէ ամբողջ նեղ մուտքէն ելեն, ատիկա բնական քարայր էր արդէն։ Եւ լաւ բան է, որ իրենց տաճարին մէջ, հիմա եթէ երթաս այնտեղ դիմացդ նայիս, ան կողմն ալ դուռ կայ, իրենց խորանի կողմէն ալ դուռ կայ, միաբաններու վայրը մտնելու, ուր որ եկեղեցականներու բազում դուռեր կան։ Հանրակացարանն է, այո։ Այստեղ լատին ինչեր կ'ապրին, վանականներ են, թէ ոչ։ Այո, վանական։ Ո՞ր կարգի։ Ֆրանչիսկյան են։ Ֆրանցիսկյան միաբանությունը, որոնք իրենք են սրբատեղիներու պահապան եղբայրությունը։ Ինչպես որ Սուրբ Յարութեան տաճարի մէջ, նոյնպէս ալ Բեթղեհէմի մէջ ֆրանչիսկյաններն են։ Ուրեմն Ծնունդի նախօրեակին, ամիս մը առաջ կուստոդը պաշտօնական մուտք կը գործածէ այստեղ եւ արարողութիւն կ'ընէ։ Ամիս մը յետոյ Ծնունդին արդէն պատրիարքը, պատրիարքը, այո։ Եւ պատարագ կ'ընէ, որոնք այս արձանն ալ, այլն ալ կը գործածեն։ Այս արձանն ալ Այս Հերոմնիոսն է, իսկ այդ մէկը Աստուածամօր, Կաթրինա։ Սենթ Կաթրինա, այո, Սրբուհի Կաթերինա եկեղեցի։ Շատ գեղեցիկ բան ունին։ Անունով յիշատակուած Սրբուհին։ Իր անունով է եկեղեցին։ Այո, Սենթ Կաթրին։ Hello? Hello. This, why is the restroom here? Restroom is here, but Ահա, սիրելիներ, Սուրբ Հերոնիմոսի արձանն է, որ Սուրբ Գիրքը կը թարգմանէր լատիներէնի, եւ Սրբուհի Կաթերինան, որուն անունով է եկեղեցին։ Երթանք դէպի յունական բաժինը եւ Հայր Սուրբը մեզի հիմա ցոյց կու տայ, այո, անմեղ մանուկներու մասունքները։ Սիրելի ուխտաւորներ, ահաւասիկ անոնք, որոնք առիթ չունին Երուսաղէմ գալու, լիբանանցի են, սուրիացի են, տայ Աստուած որ խաղաղութիւն ըլլայ, որպէսզի ինչպէս անցեալին կու գային մարդիկ, կարողանան գալ, իսկ հիմա, սիրելիներ, իրականութեան մէջ կարողանանք ամէնքս ալ։ Ամէնքս ալ, սիրելիներ, գոնէ վայելել եւ դիտել։ Ասիկա, ինչպէս գիտէք, արդէն հայկական բաժինն է, հիմա դէպի յունական բաժինը պիտի երթանք։ Այս կրճատուած տառերը ըսեմ ձեզի. Տէր Աստուած Յիսուս Քրիստոս։ Այս քիչ առաջուայ մարդը ո՞ւր գնաց։ Այստեղ իրար դրամին։ Ասիկա յունական բաժինն է, սիրելիներ։ Եթէ կը յիշես, տենք կը տեսնես նե։ Յունական այս բաժինը ի՞նչ է անունը եկեղեցւոյ, հայր սուրբ։ Սուրբ Ծննդեան Կաթոլիկոն կը կոչուի, Կաթոլիկոն, այո, այո, այո։ Իրենց գլխաւոր տաճարները Կաթոլիկոն կը կոչուի, այո, այո։ Սուրբ Յարութեան տաճարինն ալ, այո։ Ուրեմն մենք ընդհանրապէս անով զգեստաւորուած միայն թափօրներու ատեն կրնանք ընել, տարին 10 անգամ, հինգ տաղաւարները եւ կարեւոր Համբարձման տօն, անուանակոչութեան տօն եւ այլն։ Այո։ Այսպէս եւ այստեղէն կու գանք այդ բաժնէն, պատարագի աւարտին պաշտօնական թափօրով։ Թափօրով կ'ելլենք վեր եւ վերը կ'աւարտենք Պահպանիչով արարողութիւնը։ Դէպի տեսչարան։ Այո, այո։ Իսկ այլ օրերու պաշտօնապէս իրաւունք չունենք։ Իսկ մասունքները։ Մասունքները այս կողմի վրայ են։ مفتوح الجمجمة؟ شكرا. Հարաբերությունները ինչպե՞ս են այսօր։ Ավելի լաւ են այս ներկայ տեսուչով, Փառք Աստուծոյ։ Որովհետեւ ինքն ալ կռիւ-մռիւ չուզեր, Փառք Աստուծոյ։ Խառնակութիւն չուզեր։ Ես ալ այդ կողմէն կը ճանչնամ, ես ավելի հանդարտ եմ, իրաւունքները կը պաշտպանենք, բայց խենթութեան պէտք չի կայ, ծայրայեղութեան ալ պէտք չի կայ, երբ որ մարդ կրնայ լեզուով հասկցուիլ եւ խաղաղութեան եզր գտնել, ինչու չէ։ Ժողովուրդ հայոց, այստեղ ամէն մարդ չի գար, հետեւաբար ասիկա մեծ պատիւ է բոլորիս համար, որ մենք կարողանանք։ Վերը, վերը փարափած։ Համ սխմած եմ, որ ավելի չբացի։ Ահաւասիկ յունական բաժինը եկանք։ Եկէք։ Մի իջներ, դուն մի իջներ։ Ուրեմն այս աջին, այո, առաջին տեղը մտե, այո, եւ աջ նստարան մը կայ, բարձրացիր, աջ եւ աջ պատի վրայ, այո, կը տեսնես բացուածք։ Շատ բարի։ Վերի բաժին, բարձրացիր նայէ։ Սիրելիներ, ահաւասիկ։ Հոս է, նայեցէք, սիրելիներ, Բեթղեհէմի մանուկներուն, ուրեմն ջարդուած մանուկներու, կոտորուած մանուկներու ոսկորները կը տեսնէք, ահաւասիկ։ Հոգւոցն հանգուցելոց Քրիստոս Աստուած, արա հանգիստ եւ ողորմութիւն, եւ մեզ մեղաւորացս շնորհեաց թողութիւն յանցանաց։ Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա։ Քրիստոս, Որդի Աստուծոյ, անոխակալ եւ բարեգութ, գթա քո արարչական սիրովդ ի հոգիս հանգուցեալ ծառայից քոց, յիշեա, Տէր, մանաւանդ զհոգիսն նահատակաց Բեթղեհէմի մանկանցն անմեղ, որք յընթացս Հերովդէս Մեծի հրամանին ի մահ կատարուեցան։ Յիշեա աւուր մեծի գալստեան արքայութեան քո, առ արժանի ողորմութեան, քաւութեան եւ թողութեան մեղաց, դասաւորեալ պայծառացօն սուրբ զգոհաջակոման դասուն, զի դու ես Տէր, արարիչ ամենեցուն, դատաւոր կենդանեաց եւ մեռելոց, եւ քեզ վայել է փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Սիրելիներ, սիրտս կտոր-կտոր եղաւ, իսկապէս յիշեցի Տէր Զօրի անապատի, ուրեմն, մեր նահատակներու ոսկորները, եւ Տէր Զօր կ'այցելէի ամէն անգամ եւ նահատակներու ոսկորները կը տեսնէի, ահա նոյն ձեւով հիմա երեւակայեցէք, 2000 տարուան, սիրելիներ, ոսկորներ է, որ մենք տեսանք։ Յիշեցէք, կը յիշեցնեմ ձեզի, թէ ինչ պատահեցաւ, երբ որ Տէր Յիսուս Քրիստոս ծնաւ եւ մոգերը եկան Հերովդէս թագաւորին, ըսին, որ ուր ծնաւ հրեաներու արքան, թագաւորը, եւ Հերովդէսը կանչել տուաւ կրօնաւորները, պրպտեցին, տեսան, որ Բեթղեհէմի մէջ, եւ ըսաւ Հերովդէսը մոգերուն. «Գացէք, երկրպագեցէք, գտէք անոր տեղը, երկրպագեցէք, յետոյ եկէք ինծի ալ տեղը ըսէք, որպէսզի ես ալ երթամ երկրպագեմ»։ Մինչ այդ Հերովդէս Մեծի նպատակը շատ չար էր, ինքը շատ չար, վատ թագաւոր եղած էր, կ'ուզէր սպաննել Յիսուսը, եւ երբ մոգերը Աստուծոյ կողմէ առաջնորդուեցան, Աստուծոյ հրեշտակին կողմէ, որ չվերադառնան Երուսաղէմ, այլ ուրիշ ճամբով վերադառնան իրենց տուները, այդ ժամանակ Հերովդէս Մեծը ահաւոր բարկացաւ եւ ինչ ըրաւ, հրամայեց, որ 2 տարեկանէն վար բոլոր մանուկները սպաննեն, եւ ահա այդ ոսկորներն է, որ մենք, սիրելիներ, տեսանք։ Աստուած ողորմի անոնց, անշուշտ անոնք անմեղ զոհերն են եւ Տէր Յիսուս Քրիստոսի սուրբ արքայութեան մէջն են, սիրելիներ։ Եկէք բարձրանանք։ Այս վայրը երբեք մենք այցելած չէինք, առաջին անգամն է, որ կ'այցելենք, եւ շնորհիւ հայր ասպետին, որ իր յարաբերութեամբ, իր կապերով մեզ արտօնուեցաւ, սիրելիներ, որ այս շատ ցաւալի նահատակութեան վայրը իջնենք եւ տեսնենք։ Հայր ասպետ, այնչափ շնորհակալ ենք։ Խնդրեմ, խնդրեմ, բարի եկած էք։ Շատ իսկապէս ազդեցիկ էր Տէր Զօրի անապատի մեր հայրերը, մայրերը յիշեցինք, ոսկորները։ Ամէն անգամ որ Տէր Զօր կ'երթայի, մեր գետէն մանաւանդ այդ բլուրը, բլուրին վրայ հազիւ այսպէս հողը կը հրէիր, քիչ մը կը հրես, անմիջապէս ոսկորները մէջտեղ կ'ելլէին։ Աստուած ողորմի եւ այս անմեղ նահատակներուն եւ մեր զաւակներուն նահատակներուն, զաւակ նահատակներուն, որոնք իրենք ալ անմեղ կերպով նահատակուեցան։ Յիշատակն արդարոց, օրհնութեամբ եկեղեցի։ Ամէն։ Աստուած, սիրելիներ, թող օրհնէ նաեւ մեր նահատակներուն, որոնք 2020 թուականին իրենց արիւնը թափեցին հայրենի պաշտպանութեան համար, եւ մխիթարութիւն ըլլայ իրենց ընտանիքներուն։ Ամէն։ Ամէն։ Խաղաղութիւն բոլորիդ։ Ահա, սիրելիներ, Բեթղեհէմի այս օրհնեալ տաճարի մէջն ենք, յունական այս բաժինը։ Այստեղէն է, որ կը մտնեն յունական բաժինէն եւ միւս կողմէն դուրս կ'ելլեն։ Բաւական տեղեկութիւններ արդէն առիք։ Հայր ասպետ, ո՞ր թուականին, ասիկա խաչակիրներու ժամանակն է, որ կանգնուեցաւ այս ձեւը, գիտեմ որ, այո, բայց որովհետեւ հին բիւզանդական եկեղեցին կար։ Այո։ Ընդհանրապես 6-րդ, 7-րդ դարուն արդէն կատարելագործուած էր, բայց խաչակիրներու ատեն աւելի եւ այս դարպասը յատկապէս անկէ յետոյ արդէն 1227-ին։ Ներսէն պարզ է, դուրսէն է, որ նախշներով աշխատանքը կայ, եւ ցաւօք սրտի, ասի տարիներով, եթէ ոչ դարով, ծածկուած էր այս։ Ուրեմն մենք այս դրան մասին գիտէինք Կիւրեղ Սրբազան Գաբիկեանի, հանգուցեալի միջոցով, բայց երբեք չէի տեսած ես։ 66-էն մինչեւ 82, որ մեկներ եմ դուրս արտասահման ծառայելու, երբեք չէի տեսել ես։ Եւ երբ որ եկայ տեսայ, ըսի՝ «Փառք Աստուծոյ», որովհետեւ գիտէի տեսածիս պէս, ըսի՝ «Փառք Աստուծոյ», որ հայկական։ Փակուած էր, ծեփուած էր։ Ոչ։ Այս կտոր-կտոր փայտերը կան, չէ՞, որ սիմենտի համար, երբ որ տեղ մը կը ծեփեն եւ այլն, փայտեր կը դնեն պատը շիտակ պահելու կամ բան Այդպես ծեփած է։ Պահելու։ Չէ, այդ ծեփի փայտերը աղտոտ այդ ձեւով դրած էին, այստեղ վերէն վար շարած, ասենք, ծայրերը փրցուցած էին, տես։ Այսպես։ Եւ սիրելիներ, էին, եթե բան բանայիր, լուսարձակ, սա էլ այս առաջին լախտերու բանը, Երևի։ Գիծը։ Եւ ոչինչ Հեթում հայտնի չէ։ Հայոց թագաւորը, սիրելիներ, սարքած է, երկու հայ ճարտարապետներով քանդակած է։ Հայկական գրությունները ո՞ւր են այսօր։ Ուրեմն աջին վերը հայկականն է, այնտեղ արաբականն է, ամենէ վերը։ Իսկ այս կողմը, Այ, ճիշտ նայեք, ոստերը։ Սուրբ, Այո։ Ասենք, ֆարսություն, բան, գլանէն քիչ մը վեր, ուր որ կտրուած է, անկէ քիչ մը վեր, կը կարդաս «Ողորմէ Տէր Սուրբ Նշան», այսքան։ Տէր Աստուած, Տէր Աստուած ողորմէ Նշան ծառաս, այո, անանկ բան մը։ Ճիշտ այստեղ։ Ո՞ւր։ Այս քամը ո՞ւր է, քամի։ Okay։ Ճիշտ կողքը։ Այս բաժնի վրա։ Այո, ճիշտ։ Այո։ Ճիշտ, Տէր Աստուած ողորմէ։ Քիչ ավելի մեծցուր։ Շատ։ Փառք Աստուծոյ, փառք Աստուծոյ։ Հայր Սուրբ, այնչափ շնորհակալ ենք, ասիկա մեծ օրհնութիւն էր, նաեւ, սիրելիներ, այստեղէն վերեւ կը գտնուի հայոց տեսչարանը, հետեւաբար պատրաստ եղէք, ուխտի պիտի գանք եւ Բեթղեհէմը պիտի շէնցնենք մեր աղօթքներով եւ մասնակից դառնալով Սուրբ Պատարագի ու Քրիստոսի սուրբ զօրութեամբ պիտի լեցուինք։ Աղօթեցէք, Աստուած մեզ ալ առողջ կեանք տայ, շարունակենք մեր նուիրեալ ծառայութիւնը։ Առողջութիւն ձեզ, Հայր Սուրբ։ Բոլորիս ճակտի քրտինքը եթէ չներդրենք, այս տաճարները որբ կը մնան, խեղճ կը մնան։ Հետեւաբար եկէք, քաջալերեցէք, մեզ համար էլ աղօթեցէք, մենք ալ մեր հերթին մեր բոլոր ազգի ժողովուրդի համար կ'աղօթենք։ Աստուած օրհնէ ձեզ, խաղաղութիւն ձեզ, սիրելիներ։ Աստուած առատապէս թող օրհնէ ձեզ։ Ողջ մնացէք։